bestioles. Il était une fois une petite bestiole toute moche, vraiment très moche. Toutes les autres bestioles étaient bien un peu moches, mais elle était de loin la plus vilaine. Elle avait d'énormes yeux bien globuleux, une drôle de tête totalement difforme, un horrible dos tout poilu et des jambes violettes complètement de traviole. Elle faisait vraiment peur à voir. La vilaine petite bestiole se demandait pourquoi les autres bestioles n'étaient pas comme elle. Alors, elle leur posa la question. « Petite bestiole à pois, pourquoi tes yeux sont-ils si petits et mignons alors que les miens sont gros et globuleux ?» « Mes yeux sont tout petits, comme ça je peux me cacher au milieu des baies pour que les oiseaux ne me voient pas. » Petite bestiole verte, pourquoi ton dos est-il si doux et vert et pas tout poilu comme le mien ? Demanda la bestiole toute moche. Mon dos lisse et vert me permet de me cacher dans les feuilles et d'échapper aux oiseaux, répondit la petite bestiole verte. Petite bestiole bleue, pourquoi as-tu de si grandes ailes virevoltantes alors que moi je n'en ai pas du tout ? Questionna la bestiole toute moche. J'ai besoin de mes grandes ailes virevoltantes pour m'envoler haut dans le ciel et échapper aux oiseaux. Comme ça, dit la bestiole bleue. Pensa la bestiole toute moche. Si seulement j'avais de tout petits yeux, un dos lisse et vert et de jolies petites ailes virevoltantes, je serais moi aussi à l'abri des oiseaux. Alors, la bestiole toute moche décida de se fabriquer un masque pour que ses yeux paraissent tout petits et d'utiliser une feuille pour rendre son dos lisse et vert. Elle trouva même une paire d'ailes virevoltantes. « Désormais, je serai complètement à l'abri des oiseaux, » dit-elle. Mais elle n'était pas du tout en sécurité. Son déguisement ridicule la rendait encore plus visible. Maintenant, tout le monde pouvait la voir, y compris dans le ciel un gros oiseau affamé. « Miam miam !» se dit l'oiseau. « Je vois une bestiole bien juteuse et croustillante là en bas. Elle m'a l'air vraiment délicieuse. » « Oh !» cria la bestiole toute moche alors que l'oiseau plongeait sur elle. Les autres bestioles se cachèrent ou s'envolèrent précipitamment, lorsque soudain, quelque chose de très étrange se produisit. La terrible peur qu'elle éprouva à cet instant rendit la bestiole toute moche encore plus vilaine. Ses gros yeux globuleux s'agrandirent encore. Sa drôle de tête difforme se mit à trembloter. Les poils de son horrible dos se hérissèrent et ses jambes mauves et tordues se mirent à onduler. Elle était carrément hideuse. « Berk !» s'exclama l'oiseau. « Cette bestiole est vraiment dégoûtante. Elle me donne la nausée. » Il s'envola donc à la recherche d'une savoureuse chenille bien juteuse. « Hurrah pour la bestiole toute moche !» crièrent les autres bestioles. « Elle est tellement vilaine qu'elle a fait fuir l'oiseau. » « J'adore être laide !» déclara fièrement la bestiole toute moche. Et Monsieur Tout Moche approuva. Il la trouvait formidable. Ils tombèrent follement amoureux et eurent un tas de bébés bestioles, tous encore plus moches que leurs parents.